Dele. ¡Ey, Pipo! ¡Ey, qué fucking odio! Oye, vecino, usted es molesta, vecino. Yo voy a tener que explotar esa casa. Y usted ve tanto que ¿Tú joder. qué probaste, güey? No joder tanto. I know what you for, she's my name. I told me. I was from him, excuse me. Cállese. No me hable inglés a mí. Yo me la acabo de decir. Bueno, Váyase para allá. ¿El anotó?